Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 11. Sou, lescht Kéiers do si mer jo just hei stoe bliwwen. Da kënne mer elo endlech géigent den Arenaleader hei kämpfen, de Rona. Ah, Arenaleaderin, pardon. Arenaleiterin, ok. Naja, da sinn ech mol gespaant. Um Symbol hate mer jo erkannt, dass et jo e Käfer ass. Dat ass dann fir eis vu Virdeel, soen ech einfach mol esou, vue que dass eise Starter jo Feier ass. An elo braucht et e bëssen. Ok, mer kämpfen och nach hei uewen bei dat wou mer gesinn hunn. Ok, da si mer hei mol eng Kéier gespaant, wat fir e Level an wat fir eng Pokémon hatt da benotzt. Ok, hei ass dann direkt ee vun den neien, de Mikrik, oder wéi ass et scho méi? Mikrik. Voilà. Da hat mer dann hiren éischten. Tarundel. Ech géif soen, mer loossen eisen dran. An hei och selwecht. Anäschern. Voilà, an elo kënnt erëm dat, wat mer scho virdrun awer beim leschten Order gesinn hunn. Si benotzt e Pokémon normal, also Typ normal, hei eben an deem Fall den Teddiursa. An gläich kënnt Terrakristall a mer setzen eng Feierattack an. An den Déngen ass dann eben no senger Verwandlung ass en dann géint Feier verwondbar. Elo gesäit en nach méi putzeg aus als wat e scho virdrun ausgesinn huet. Voilà. Jo effektiv, dat war e séieren Arinaleeder. Villäit war et och hei wou ech hätt missten direkt als alleréischt kommen an duerno bei den aneren. Hm. Wat kéint Dir dorobber äntwerten? U sech well d'Frëndin jo virgeschloen huet, den Emilia, oder fir méi staark ze ginn, oder fir de Schatz ze fannen. Na komm, probéiere mer. Ok, hatt war déi jéngst Champ. Ok, komesch dass scho mëttlerweil aner Proffen mer Besuch ofstatten, well se vu mär gezielt kréien. Dat ass scho richteg komesch, mee bon. Ok, elo domadder hätte mer dann u sech en zweeten Orden. Deen heiten hei, do seet et jo, et ass d'stäerkst. An elo hei, wat seet den Text? En trainéiert Onliicht-Pokémon eréischt säit kuerzem, dowéinst ass e kee schwierege Géigner. Ok, maja da géif ech soen, an hei direkt en Arena, da wat wat ass dat? Ok, Stärestrooss an hei Arena. An d'Arena steet hei. Fir méi erfueren Traineren. Ok, ah waart, hei hu mer dann och nach direkt esou Pfad der Legenden. Ok, da waart, da komm mir ginn dohinner op Pfad der Legenden, respektiv Kucke mer dann fir ënnerwee bis dohinner och hei Pokémon Center ze erwëschen. Jo, dat ass den eenzegen. Ah nee, wat? Hei ass jo nach een. Voilà. An da géif ech soen, maache mer eis op de Wee dohinner. Ok, schued, dass Leit op der anerer Säit. Da kënne mer mol hei. e Kampf. Hei hu mer och eng Usammlung vu lauter verschidde Pokémon. Voilà, si mer endlech hei am Pokémon Center, kënne mer eis dann direkt och heelen. A wa mer esou direkt kee Gierspent héieren oder gesinn, da géif ech soen, ass et ok an da kéinte mer och weidergoen. A wat, mir musse jo och da wat heihinner. Sou, wat komme mer dann iwwerhaapt? Hei ass de Wee. Ok, an duerno ass hei eng Spléckung fir hei erop. Ok. Wann s du gewënns, wat ass da wann s de gewënns? Ah nee, net wierklech. Musekerin. Esou wéi et gekleet ass, ginn ech dovun aus, dass et héchstwahrscheinlech Country ass. Komm voll Kroko, ech wëll net elo Kroko, ech wëll net gären d'Musek lauschteren. Ja, komm mir healen einfach elo direkt hei. Voilà, ech hu gewonn. Deementspriechend muss ech och keng CD, nee, keng CDen. Mir lueden eis alleguerten dat iwwert Internet erof. An dann ass et déi Richtung. Dat kucke mer just, wat an deem Kristall kéint dra sinn. Oh, en Telefon. Ah, okay, erëm de Papa. Ok, passe mer dann duerno op. Ah, ok, hei déi kleng Gëft-Eidechs, Feiergëft. An dozou d'Donner. Klamme mer mol eng Kéier hei op esou eng Wandmillen. Ups. Na wat, ech géif soen, zu Fouss geet et eventuell besser. Klamme mer mol eng Kéier op esou eng drop. Hoppa, déi Grafik déi verwirrt e bëssen, wann een hei esou Trape wëll eropgoen. Ah ok, mir ginn och nach belount mat engem Item. Ok, ech héieren erëm e Gierspent iergendzwousch. Ech gesinn awer net. Komesch. Naja, dann kënne mer jo do hannen hinner bei den Item jo sprangen. A weider goen. An elo misst et dann hei erop sinn. Ok, ech gesi schonn, vu wat e geschwat huet. Hei si jo iwwerall Bullen, déi erofgeflu kommen. Also Steng. Oh, Merde. Muss ee wierklech oppassen. An dat war et. Ok, dat ass och ee vun den neien Pokémon. An deen ass relativ grouss, genee wéi bei de leschten, dee mer jo schonn haten. Oh, Stengattack. Ok, ok, dat ass net sou gënsteg dat doten. Ah, dat ass och net. Okay, dat heescht hien huet Steen a Flugattacken drop. Da wat eventuell mam Pikachu hei. Ech fäerte ganz, dass mer hei verléieren, well mir ze niddreg am Level sinn. Gutt, elo krute mer scho mol paralyséiert. Ok, an den Donnerschock hëlt relativ vill of. Den Elektroball och. Ok, e bleift weider paralyséiert. Ok, domadder hat en eise Pikachu hei besiegt. Dat hu mer am Beutel zoufällegerweis Beleber. Nee, dat hu mer net. Ok, top. Brauche mer dann och net. De Geosally mécht en elo fäerdeg. Ah, leider net doniewent. Dat, mir heelen elo direkt, well soss iwwerlieft en déi nächst Attack net. Ok, selwecht wéi schonn den aneren Herrscher-Pokémon virdrunner. En huet do erëm e komescht Gewürz dann erëm an de Pepper ass erëm opgetaucht hei. Ok. Dës Kéier liicht e gring. Ja, schued. Schued, dass hien huet dierften als alleréischt ugräifen. Okay, keng zweemol wéinst Voltaknäscht, stëmmt, ups. Ah, nee. Mince. Ka sinn, dass mer elo hei wierklech wéinst dat verléieren. Komm Gierspent, du hues mer scho mol eng Kéier gehollef. Nee, dës Kéier huet et net geklappt. Ah, an de Pepper, deen huet guer och guer kee Beliewer, guer näischt. Ok, wat geschitt dann hei wann een kampfonfäeg? Mir verléiere Suen an der Panik. Ok. Majo dann. Ech hat mer elo iergendzwousch erwaart, dass de Pepper oder dass eis Pokémon erëm geheelt wären oder esou no der éischter Begéignung mat dem Villchen, mee dat ass net de Fall. Wéi gesot, da wësse mer dat elo och fir d'Zukunft. Dat heescht u sech elo och, d'Regie weist eis, dass no der Zäit, dat heescht mer späicheren eemol of. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Réservoir an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!